Feasgar math, a chàirdean. Dè rinn sibh aig an deireadh-sheachdain? Bha latha dheth agamsa. An do ghabh thu fois? Ghabh mi beagan fois. Chaidh mi dhan taigh-tasgaidh. Tha taigh-tasgaidh mòr brèagha ann am Madrid. Tha. Tha am Prado glè bhrèagha. Tha taisbeanadh ùr ann an-dràsta. Chaidh mi fhìn agus caraid ann Disathairne. An deach thu dha na bùithtean? Cha deach. Chaidh sinn gu meadhan a' bhaile agus chaidh sinn gu cafaidh. An deach thu fhèin dhan bhaile, Emma? Chaidh mi dhan bhaile. Chaidh mi fhìn agus dithis charaidean dha na bùithtean Disathairne. Tha sràidean ann am München le iomadh bùth agus rinn sinn tòrr coiseachd. An do rinn sibh tòrr ceannach? Cheannaich mi rud no dhà. Is fìor thoil le mo chèile Carla a bhith a' dol chun na bùithtean. Chan eil tòrr bhùithtean mòra anns a' Ghearasdan. An do dh'ith sibh anns a' bhaile, Emma? Cha do dh'ith mise anns a' bhaile. Dh'òl mi cofaidh agus chaidh mi dhachaigh. Bha mi a' còcaireachd dìnnear dha mo mhàthair. A bheil do mhàthair nas fheàrr, Emma? Tha, mòran taing, Anndra. Dè rinn thu fhèin? An robh latha dheth agad? Bha. Chaidh sinn dhan ionad spòrs anns a' mhadainn. Bha sinn a' snàmh. Agus chaidh sinn a dh'fhaicinn dealbh-chluiche feasgar. Chaidh sinn gu fèis-chiùil ann am Baile na h-Eaglaise. Bha ceòl traidiseanta ann agus bha ceòl Gàidhlig ann. Abair spòrs!